at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadangog na kada primero asin ikatulong Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang consumer at negosyo. Abangan! Programang Usapang Consumer at Negosyo. Maray na udto po sa tuya gabos, ngunyan po aldaw nin Biyernes, November 3, 2023. Ano po? So ngunyan po mag-iiribahan kita naman sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 nin udto digdi sa programang Usapang Consumer at negosyo. Siguro ang kadaklan sa tuya sa ngunyan igwapang mga hangover ano po kang undas buda kang nakaaging barangay elections. Kaya syempre dahil ining sa tuyang programa kaipuhan kita magprograma ngunya na first Friday kang November, kaya yaon kita ngunyan para mag-uro-iristoryahan naman kang mga importanteng impormasyon. Lalong-lalo na ngunyan na syempre tapos na suundas, ang satuya na naman na pagpiprepararan ang holiday season, ang Christmas season. Ano po? So sa Giraray, ini ang sa indong kaiba sa radyo si Bem Romano Berango. Dai kita magliwat nin istasyon kasi igwa kitang mga importanteng mga reminders sa tuya mga consumers, lalong-lalo na ngunyan na busy kita naman sa preparasyon ta para sa holiday season, sa Yuletide season. Ano po? So ngunyan na aga, makakaiba tagiraray sa programang ini syempre ang samuyang Consumer Protection Head kang Consumer Division, Protection Division sa Regional Office si Sir Roben Sombon. Sir Ben, bation ta po ang satuyang mga paraan tabay. Yes, Ma'am Bem. Sa liwat po, Diyos maray na aga po sa gabos na kaantabay. Ngunya na pagka Biyernes, November 3, 2023. Ma'am Bem, good morning. And duman po sa gabos na kantabay na may mga hangover pa. Ma'am Bem, kang bakasyon, kang undas, tapos barangay NSK election. So, lao mi po na yaw po girari kamo sa maray na kamugtakan ngunya, nagdadangog sa po sa Radyo DCJB para po sa muyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Ayan, okay. Yung pala halawig pala sa bakasyon ta. Ano, Sir Ben? Apat na aldaw. Although kang October 31 na working work from home naka-work from home arrangement so kadaklan sa mga empleyado ano po. So ngunyan nagbabalik kita para digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo November 3, 2023. So may mga kahapotan, di po kamo mag-alang-alang na magpaabot kang sa indong mga kahapotan, kang sa indong mga concerns, as in mga issues lalong-lalo na tungkol digdi sa tuyang tema. Syempre paghururunan ta ang manunungod sa standards, no, lalong-lalo na ining pinaka in demand gonya na produkto na saro sa mga mandatory products. Ano po, Sir Ben? So ang Christmas lights. So sa aram tabaga na pagpuon pa sa nakang Burr month ang kadaklan sa satuya nagdekorar na, nagpupuon na magpailaw kang mga Christmas lights sa satuyang mga harong asin sa maski sa mga ibang publikong lugar. Ano po, mahiling tanangon yan sa mga nag-iimat-imat na Christmas lights. But syempre ang iba nagpupuon paman sana pag bulan na Nobyembre yao naman dan so kadaklan sa satuya na nagdedekorar kan satuyang mga haron. Kaya yaon kami ngunyan para ipagirumdum giraray sa indo so mga dapat na rumdumon
kan sa tuyang mga consumers sa pagbakal kang mga Christmas lights. As in, syempre, so iba pang mga produkto na dapat magsunod duman sa mandatory certification, so mga produkto under mandatory certification. So, Sir Ben, yan ang sa tuyang pag-urulay-ulayan ngunyan. Dai po kamo mag-alang-alang, pwede po kamo maghapot sa 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Okay. So, Sir Ben, ano po, aram tabagas padagos na ining produktong ini na Christmas lights pwedeng magdanyar kan sa tuyang mga properties, as in kan sa tuyang buhay, no? Pwede. Kaya dapat siguraduhon ta na ang pigbabakal tang mga Christmas lights itong certified, itong nag-agi talaga duman sa tamang proseso na dapat ma-certify inikan sa tuyang Bureau of Philippine Standards kang DTI. So, enot sa gabo, Sir Ben, ano po ang sa tuyang dapat na ipagirumdom sa tuyang mga paradangog sa madlang people, lalong-lalo na sa saindang pamamakal kang Christmas lights? Yes, Ma'am Bem, sabi mo kasubago na ang Christmas light, sarap po yan sa 111 na products under mandatory certification na piga-regulate ka Department of Trade and Industry. So sa gabos po nagdadang po yan. So ang primero ta po nga rumdumon pag mabakal po kita kayo ng Christmas lights, siyertoon ta po na igwa kayo ng PS Mark and ICC stickers para po sa mga imported na produkto. Ang PS Mark, pigtato po yan na lisensya sa mga local manufacturers ta kang Christmas lights. While po itong ICC certificate naman, kung imported yung mga Christmas lights na bakal, mahiling na tadya sa matindahan ta, ang ibig po sabihin kayan, hali po sa ibang nasyon ang Christmas lights na yan. Arin ba mas magayon? Ang imported o ang locally manufactured? Wala kitang pig-endorse sa mga araw kaya. Basta sa tuya po, basta nahiling na po na igwa po kaya na PS Mark tapos sa ICC stickers, nagagarantiya po yan product safety and quality na piga po. So makapares lang po na makasayang pigagamit ng standard. Kung imported siyang Christmas light, ang reference standard of course, so, Philippine National Standard, digdi sa tuyang country. So Philippine National Standard kang Christmas light is 189 series of 2000. So yun po ang reference manggiraray kang pigagamit ka mga imported na Christmas lights na malaw po digdi sa tuya. So yan po ang kumbaga sa mambe counter check ta kung conformance duman sa Philippine National Standard kan sa tuyang gobyerno. So siguro Sir Ben, baka maghapot baga ang sa tuyang mga paradangog or ang sa tuyang mga konsumidor, no? Kasi inibagang mga ICC sticker pigdudukot ini Sir Ben, pigdudukot sa produkto. Halimbawa igwa si Sir Ben na daradarang kahon ki Christmas lights na iling iyan. Ano iyan Sir Ben? Imported ba iyan o Philippine made? Ini Ma'am Bem, Philippine made kasi Philippine made. ang yaon sa iya ini pong Sugary Globo na may PS check. Mark, PS Mark together yaw po dyan, so license number niya para matrace ta kung kisay po talaga big issue iyan na certain specific na PS license number duma sa produkto. Kung sa ini man ang magitang barometro, Ma'am Bem, kung talagang na-issue ta ini legit duman sa manufacturer kang Christmas lights. So kaipuhan pala Sir Ben, i-validate mo na su number kaiyan. Yes, so Ma'am Bem. kung ordinaryong consumer, paano mo iyan ma-validate na iyan na hakapot mong Christmas light, iyo talaga iyan ang na-issue'ng PNS? Tama? Yes, PS license number. Yes. Sa mga ordinary consumers, pwede po ninda yan i-verify. Halimbawa nga yan naling na so license number di sa produktong ini. May number po yan. And ang ibang establishment naman, naghahagad sinda kang kopya kay itong PS license na hali duman sa manufacturer. So gusto sabihon, dapat may kaput sindang parang sheet of paper na certificate. Opo. Ito ang pigi-issue kang Bureau of Philippine Standards. Tama, Ma'am Ben. So duman po mahiling ta kung tugma ining license number together with kining mga information na yaon din sa
produkto Oo. mismo. Kung anong brand, yaon po duman, kung anong types, anong model, pirang license yan, yaon po duman nakagduman sa PS license mismo. So, ang verification ta kayan, ining license number, tapos yung license number na ni, yaon duman dapat sa PS license na mahiling nindo sa mga establishment. Dudukot minsan ninda mambem sa indang mga establishment na halika. So Kasabit siguro ang ICC certificate, di ba? Oo. So siguro Sir Ben, kung igwang mga like pagdududa ang sarong parabakal, halimbawa, so pwede ninda ito i-request. Pwede Yes, opo. ninda ito i-request sa kag sa diri kan tindahan. Pwede. So, Oo. pero kung talagang nagmamadali kita, Oo. ining PS mark na yan talagang sapat na. Kung basta Okay. suffice na nagagi po sa tamang testing ining Christmas light na yan. So gustong sabihin Sir Ben, dai man iyan napipeke na mga kahon na iyan na pwede baga magpa-imprinta ki kahon tapos laagan ka iyan. Baka may maghapot, di ba? Gabus na baga ngunyan, pwedeng mangyari, pwedeng gibuhon kan mga sa tuyang mga daing so iba diyan ng mga negosyante na gusto talaga magkita. Yes, Ma'am Bem. Actually, dako na kita na-receive na informasyon na napipake talaga. Even kitong mga so enforcement activity Iyo. na pinigay mo sa tuyong probinsya, sa tuyong mga provincial units, nakakakuha kita kitong mga packaging Opo. na talagang ang iba iguang PS mark, igwa pang ICC sticker na nakadukot. So talagang ito questionable. Opo. Kasi di man pwede na ansarong produkto matawan ki PS license buda igwa pang ICC. Ano po? Yes, di po pwede ang sarong produkto na magkaigwa kiduwang identifying marks. Sarong ICC tapos igwa pa siya ning PS mark. Di po pwede, pasaro lang po. Okay, so dapat ang arog ka iyan na senaryo, ang arog ka na case, magduda na po ang satuyang mga parabakal kung igwasindang ma-encounter na arog ka iyan na halimbawa, sarong kahon ki Christmas light, may PS mark na, may ICC sticker pa. Opo. So talagang iyan, makaduda iyan. Ano Sir Ben? Yes, magduda po kamo pag nalimpon na double markings na yaw So ano po ang gibuhon ninda Sir Ben? Pwede sila makipag-coordinate, Ma'am Bem, sa tuyang mga provincial offices or even sa pig-advise na permisa official na Facebook pages natin, ang regional office, ang mga provincial offices, igawang mga official na Facebook pages. Pwede sila mag-lodge sa indang complaint duman para po ma-verify naman. So, kasi po, isa violation na duwa po ang identifying mark sa pigsasabita. Okay. So, iyan, saro iyan po sa dapat nindong pagdudahan. Kasi dai pwede, sabi ni Sir Ben Casubago, dai pwede na ang sarong Christmas light, ang sarong kahon, dai pwede na igwana siyang PS mark, igwa pa siyang ICC sticker. Yes, Ma'am Bem. So, Ayan. saro po yan sa babantayan ka sa tuyong opisina kasi nga ang pagpeke kayan Ma'am Bem, madali yun lang kasi ang information technology talagang madali maarog ang ining mga identifying marks na ni. So para po sa tuya man may ano man kita, may security man kita, kaya required po talaga ang mga manufacturers na bako lang ining logo ang ikagninda as identifying mark. Kay puhan yaon po sa PS license number talaga. So yan po ang pag-verify ta para ma-trace ta po talaga kung talagang na-issue ta duman sa manufacturer in a certain PS license number. Okay, so dapat pasiguruhon kan sa tuyang mga parabakal, mga konsumidor na ang yaon dyan na marka igwa ng license number. Nakalaag dyan, ano Sir Ben? Yes, Ma'am bako Ben. sa na su logo. Bako lang. So PS license, PS mark, and of course sa baba kaito so license number. Okay, oo. So, yan talaga ang kaipuhan nindang hilingon. Pag abot naman sa ICC sticker, Sir Ben, bako igwa yan ng mga
kung ano ang serial number, ano po, nakalaag dyan kung kasuarin pig issue, so sticker, so taon, tama pa? Aron Yes, pa ba kaya? tama. Sir Ben? Correct ka, Ma'am Oo. Bem. Ang ICC Sticker, stickers natin, oo. as the name implies, sticker po Sticker talaga siya. Okay. So, So, bako siya, aron kay yan, Sir Ben? yes, opo. Dahil po kita dapat mahiling na ICC sticker Na nakaprint. na nakaprint. Sa Kaya po, kahon. Opo, individual naka-attach, naka-stick Oo. duman Oo. sa packaging or sa produkto mismo. Kasi po iba ang licensing scheme, Ma'am Bem, Oo. kang PS Mark kumpara digli sa ICC stickers. Hindi sa mga imported na produkto, ang pigtatawatang ICC stickers, for example, igwang 100,000 units na pahabot na Christmas na hali sa ibang nasyon. So, ang pag napasaran po nila sa requirement ng Bureau of Philippine Standards, manugod po sa compliance sa standard natin. Ang i-issue man kang Bureau of Philippine Standard na number of units kang stickers is also 100,000. No more, no less. Kaya po ang po eksakto because ang saro sa pigiwasan tabaga dyan, Ma'am Ben, is magamit naman. So ICC stickers na supposedly dapat sa Christmas lights, Pigamit gamitin sa naman ibang produkto. Lalong-lalo na sa mga helmet na naman, di ba? Baka ikabit naman sa helmet, so bawal po yan. May unique na serial number bawat Corresponding sticker. to the number of products. So, iyan ang dapat dyan na tandaan kan sa tuyang mga consumers. Tapos, Sir Ben, ang sticker naan, so dati man girari ang itsura, so gari hologram na gari baga nagmamaris-maris ang kolor. Pag pigarog-arog mo kaya, nag-iiba ang kolor. Yes, baka man may cosmecos. Nagmamaris-maris. Maris-maris. Iyo, hologram style pa, Ma'am Bem. And so mga ICC stickers natin na issue takam since 2018 na may igwa na ning QR code. Oo. So igwa ng QR code. Ang ibig sabihin kaya pwede ito na maggamit yan using our cellphone. Oo. Um, Oo, sige. Oo, so ICC verification mobile app ang apunta okay, kaya. dapat ma-download sinda. Iya pala. No? Dapat mag-download po muna kamo. Mag-download muna kamo kang ICC verification mobile app. Kapos sa consumers or even sa suppliers, sa retailers, pig-encourage sa Ma'am Bem na mag-download kini. Free lang ini sa mga Google Apps natin. And pag igwa na po kamo kayan, pwede na po nito gamiton yan. Asaro sa mga criteria para pagbakal kay Christmas lights. Mangyari lang po lamang na i-scan po nindo so QR code na nasa ICC stickers para ma-verify natin. Kaya po kasi ang magluwas naman, may magluwas na information. Kung pag-scan po ninda, Ma'am Bem, nagluwas is no records found. Ang ibig po sabihin kaya, fake po yan na ICC stickers na yan. So kaya po may information na magluwas. Yan po dyan sa information na yan, kung sisay po so importer, kung anong produkto, anong brand kang produkto, sa gibo sa produkto. Kaya po magluwas yan mga information na yan and other details of course. And pag scan naman ngayon, Ma'am Bem, halimbawa pag-scan ta so Christmas lights scan ta so QR code sa ICC stickers kang Christmas light. Tapos ang nagluwas sa information is flat iron ang produkto. So again, sala po yan. Sa tuya automatic notice of violation itong tindahan na kasi nga po dahil magkatugma. So pig-scan mo produkto duman sa nagluwas sa verification mobile app. May nangyayari po talaga kasi mga glitches na sasabi ta. Upon verification pag na-satisfy man kami kang explanation ka suppliers, ka manufacturers kung natin nagkaarog kito or for example kung nagkato naman na nakaiguang glitch duman sa system natin. Okay lang naman po yan. Pero pigi-iwasan na po yan na makigwaki-araw kayan. Kasi nga po, violation yan. Maingat po ang mga importers natin, Ma'am Bem, sa mga bagay na yan. So kay po, verified po ninda na talagang tama ang malos duman sa ICC mobile verification app duman sa produkto ninda. Gustong sabihon mo, Sir Ben, ining ICC sticker hanggang ngunyan, napipeke pa din. Di may iwasan ito, Ma'am Bem. Pero sa
pag ano ta, di sa Bicol region, di pa makita nahiling na fake itong mga SCC stickers na igwa ng QR code. So data po pigbabaliwala yan kasi dakol na paagi kung gusto talaga. So may mga countermeasures mga kitang pigigibo para po maiwasan na po yan. Gustong sabihon, mag-ingat man giraray sinda. I mean, maging mapagmatsyag man giraray sinda sa indang pagbakal kaining mga Christmas lights. Kasi dakulan baga Sir Ben na nagtirinda kaining mga Christmas lights. Day pa akong nahiling, although day pa man ako nahiling na yaon sa mga bangketa kasi dati baga no pati sa mga bangketa irigwa. So diyan maglikay sinda diyan kasi bata pati ang mga yaon sa apod ka ni anong apod ka yan sa sidewalk. Bako ta naman yan ano 'di ba? Wala Yes, nakitang ano diyan. Although limited na kapangyarihan kasi mga bako na business establishment na pero igwa pa mag-aral kita pwedeng maginibo. Pero maglikay kita. So dapat duman manggiraray kita sa mga itong mga department stores, sa mga tindahan na talagang kulang ang risk na magtinda-sinda ki mga Christmas lights na bakong certified. Okay. So, Sir Ben, igwa ba kitang pigsasabi na ining mga Christmas lights na ini, 'di ba? Halimbawa, ngunya na taon or like nagbahal ka kay Christmas lights kang 2021. Pira ng taon ngunya, 22, 23, ika-duwa ng taon ngunya. Pwede pa ba yan ma-reuse? Pwede pa magamit utro? Yes, Ma'am Bem. Actually, kung maingat po talaga kita sa mga gamit na yan. Kung pagkatapos kang Christmas season the last year, inaisaray tang maray kasi war pa makidamage na itago tadet. Pwede po yung gamiton as long as may inspect ang maray. Kung duman sa pagkasaray ta, day siya pigkino. Day siya nagbrittle sa mga wires niya, sa mga PVC component keto. Pwede pa po siyang gamiton. Basta sigurado po kita ipa-check ta po sa mga electrician kung igwa po kamong kabisto or sa barangay electricians, Ma'am Bem. Pwede po yan ma-verify kung pwede pang magamit or day na. So kaipuhan bago gamiton giraray i-check kimaray kung may mga halimbawa may mga anong apod kayan o kininuan buda sa mga ilaw kung mga busted iyo tama bako man so babae Sir Ben na binasted pero best ko na experience yan, Ma'am Ben. busted lights. Okay. So ang kay pon na inspect din, Ma'am Bem, ang inotenot so plug mismo. So plug. So pigam pang saksak. Okay. Ilingon ta kung day pa itura out, kung day pa expose sa mga wires duman. And of course sa mga wires sa duman. So cord na pigaputa. So mga wires ko sabi mga kasubagon na day pa pikino, tinabag kang iba. So ang kay pa hilingon kung day pang bakbak na mga wires diyan. So day may expose sa mga wires duman sa cord mismo. And ilingutang maray kasi brittle maray yan, Ma'am Bem, so mga PVC dyan, sabi ko sa bago. So mga PVC component duman, medyo minsan natin ito mga brittle na sarong kaputa lang nagpaparasa napigapunta. So hilingutan pong maray. Basta importante po they ma-expose itong mga wires naman na baka magdulot kay pagkakuryente kan sa tuyong mga pag-irita sa Buda siguro kung talagang nahiling naman kang sa tuyang mga konsumidor, kang sa tuyang mga may bahay na damaged na su Christmas lights, day na gayud pagpiriton. Ano Sir Ben? Day na po. Pag medyo nalingtang beyond repair na, Ma'am Ben. Sa pagtitipid ta baka makaigwa pa kay disgrasya dito man po pighagad pero ito lang po ang iliunta kung medyo haloy na po talaga siya perang 5 years muna kasi yung mga component kay Ma'am Bem sa wear and tear kayan nag-deteriorate man yan syempre so nagkakagawa man kay reaction ng mga components kaya na-route na so kung mga araw po kaya so medyo lumaon na talaga ang Christmas night i-dispose na po yan properly dito po pagtapos basta sabi ko dispose of properly itong mga Christmas lights na day na pwedeng gamitin. Kasi may mga component po yan, Ma'am, so bulbs, so wires may mga baka may hazardous content yan na mga Christmas lights. So makaiwas man kita sa
Makatabang. Makatabang kita makaproteher ka Kan sa tuyang environment. Oo. Iyan, Sir Ben, nakapot-kapot mo. Would you know kung gurano ang presyo kang mga Christmas lights? So range lang, halimbawa. Ayan, pira iyan na lights. Actually, hindi ko talaga pinahali sa price tag Oo. para may reference ka. Ayun, tama. So, Ano iyan, Sir Ben, na klaseng... 80 LED bulbs. So, Oo. ang yawnig Mas mahal, di ba? Mas mahal ang LED gari. Igwa man na Christmas lights na ba hong... Yes, igwa pa. Igwa pa. So, mga dati na pang Christmas Oo. lights. So, ang yawnig ni Mambem na presyo niya is 182.50. 182.50. So, iyan, igwa na iyan na PS license. Igwa ni PS license, kompleto po ang requirements Oo. kini. Ini po sa mga example natin na pwede ta pong gamiton sa tuyang mga Oo. So, syempre, Araw. Sir Ben, day man iyang kasya. So, mga pirang pidaso kaya nang dapat mong bakalon. So, ngunya naman ang kahaputan ta, paano ba ang pagsurusurug pun kaiyan? Igwa bang requirement kung hanggang pirang sugpon sana? Halimbawa, iyan, 80 sana yan na ilaw. So, kung ang harong mo dakula, ang Christmas tree mo halangkaw, kulangon iyan. So, hanggang pirang sugpon kaiyan ang pwede. Yes, maray na kahaputan niya Mambem. Usually, di kita nakakaigwa Ki Rimalaso, no, mga, tapos oo. debate kung aro kaya kung pag apan investigation kang Bureau of Fire kasi nga sa lang so ginamit mong specifications pinagdugtong-dugtong mo yan pero ang pidaso na din naman kaya. So sa liwat po sa mo pong panawagan ang sa mo pagirumdom na pangapudan. pangapudan sa gabos na magamit kang Christmas lights even though aram po nindo electrician po kamo or electrical engineer po kamo or may aram po talaga master electrician kamo may aram po talaga mo sa kuryente. Let us always follow the kung ano po ang recommended kang manufacturer. Kung halimbawa ang recommended is only 3 sets lang po ang pwede tayong pagdugto-dugtungon. Dahil na po kita pasobrahan pa itong recommended kang manufacturers kasi aram tamang kasi electrician nga ako aram ko ngayang capacity dahil na magmaadunong magmaaram. Yes, dahil na tamang pupig ano yan aram ta nakakayanon yan pero ito ang recommended kang manufacturer is only good for 3 sets then let us follow na 3 sets lang po talaga ang pagdugtungon ta. Ano daw ang pigigiribo, Sir Ben, sa mga darakulaon bagang mga public na dakulo ng mga Christmas lights? Iba man ito, Sir Ben, na pang-outdoor. Saro pa yan palan. May pang-outdoor, may pang-indoor. Ikaw baga kaya na policy na ang pang indoor pwedeng gamiton sa outdoor. Tama? Baliktad. Sige, Sir Ben. Baliktad. Okay, baliktad ta. Tama, sige. Ang pang-outdoor na Christmas lights, okay. pwede itong gamiton indoor. Yeah, okay, correct. So, pero sa mga pang-indoor na Christmas lights, dito po paggamiton outdoor. Okay, tama. Senta mahiling yan na indoor or outdoor na yan, na Christmas lights. So, saro po sa requirements kang label ka, kang Philippine National Standard sa mga requirements is see to it na nakakag po sa packaging kung pang indoor o outdoor Okay. ang Christmas lights. Pwedeng ang may combination naman Mambem. Yes. Either indoor or outdoor. Pwede yan. So pwede yang gamiton kung masisain. Kasi Mambem, magkaiba po ang materials na ginamit sa indoor na Christmas light kumpara naman sa outdoor. So mga indoor tang Christmas lights, ang pigagamit diyan ng mga materials, mga PVC. Okay. Mga plastic lang. While naman sa outdoor natin na Christmas lights, ang pigagamit diyan may mga rubber component to protect yung mga bulbs natin, yung mga wires natin duman sa uran or any humid na pwedeng maapektuhan itong mga wiring natin. So may mga rubber component po 'yan para diyan sa purpose po niya na pang outdoor talaga kasi kita minsan sige ang uran Mambem dito nasabutan ta yan kaniguan nga sa log kiduwang bulan di maguran si mauran tapos tunog na piga punta so iyan po ang pinaka purpose kaya so see to it piga remind naman natin sa mga lalo na naman sa mga safety officers kamusta ka mga kumpanya piga remind always na basta maigi ang label diyan kung pang outdoor use it outdoor. Kung pang indoor, use it indoor. Pwede mo gamiton outdoor, sabi ka ulitin ta. So outdoor pwede tang gamiton indoor. Pero so indoor, nung katapong gamiton outdoor. Yan po.
Iya, tama oh. Kasi pig-uuranan, pig-iinitan, ano, kaya dapat talaga pang indoor lang. So pang outdoor pwedeng gamiton sa indoor. Pero mahihiling ta talaga yan sa label, sa markings. Yes, For Ma'am Bem. indoor use only. Oo, Ang diba? example like Ma'am Bem, nakakagdigay sa label niya. Oo. Interior and exterior. So pwede both. Pwede siya, Oo. pwede siya both. Oo. Baka, wala man yun sir na indoor o outdoor yun, interior, exterior. So pares lang po, ang meaning kaya, interior, Interior, or exterior. oo, indoor, Or outdoor, indoor. exterior. Okay, oo. So, iyan pala na ang sa mga dapat ang hanapon na markings dyan sa Christmas lights, sa kahon kang Christmas lights, ano. Okay. Batiun tango na ini si Mr. Jimmy Basmayor antabay sa tuya. Taga sa Indo ini si Mr. Jimmy. Good morning Good morning Mas mayor man mga po. taga-Bakakayan, Ma'am Bem. Baad, yugayod. B, no? Pero ako, Romano. Bomano. Bomano. Taga-Uwas. Taga-Uwas. Okay. So, iyan po, kadaklan sa tuyang mga consumers, dapat bako sana itong hakbot kita kay Christmas lights, may pambakal kita, any box or any packaging Christmas light, hahagputon tas babayadan ta. Kaipuhan din po kitang maging matsyag, lalong-lalo na ining Christmas lights, saro ini sa mga produkto na kabali duman sa mandatory certification. Buda, saro ini talaga sa mga produkto na pwedeng magkausaki, kasulo, na pwedeng magdanyar sa satuyang mga properties and even sa satuyang mga buhay. Ano po? Kaya, Sir Ben, ang saro pa, iyan baga, Sir Ben, na Christmas lights, pwede ba iyan na paagahan? Or paano ba yan? Kasi dako nahihiling na nagpapaaga dyan siguro sa outdoor, Pero ano ba ang, kayan, Sir Ben? Anong dapat ang i-advise sa satuyang mga consumers? Yes, we strongly advise, Ma'am Bem, sa mga data po pag overnight ang sa tuwing Christmas light. Kung may pagkakataon po kita na palso kung po yan, mga Bago siguro magkaturog. Para actually, mapig na, kasi ang testing kang Christmas lights na, nakailaw yan, Ma'am Bem, for how many days sa testing laboratory. Pero day po yan. Ang recommended ta po sa Bureau of Philippine Standard is i-recommend na palso kung ta po ang Christmas light natin bago kita magkaturog. So, iyan ang pinaka safe na gibuhon ta. Bago kita magkaturog, siguraduhon ta na naka-off na ang satuyang mga Christmas light. Kasi data man aram na, like, nasa katahawan kita kang satuyang pagturog, biglang may tama yan, may mga cases na nagtitrip off or something, or ano ba ang pwedeng maging kausaki damage or kasulo sa mga arog kaiyan. Yes, Ma'am Bem. Sir, lalong-lalo na kita digdi sa minsan na permitted experience so trip on, trip off kang sa tuyang kuryente. So baka saro yan sa maging kosa. Ang panduwang pwede kayan is mahiro ka sa tuyang mga alaga diyan na mga stray cats na minsan nag-rival dyan sa luwas ka sa tuyang arong, baka masaagidan ninda, then saro yan sa pwedeng maging kosa. And Ma'am Bem, ang hurita pirmi pakiulay sa mga arong yan, din na pagsaksakan sa indang Christmas lights sa extension cords. Mapaduan sa extension cords na permita pigasambit yan. Kung pwede po, isaksak po nindo man sa wall outlet talaga, sa outlet. Kasi iba po ang capacity kang extension cords kumpara din sa mga wall outlet. May kaibang po yan, dakula pong kaibang kayan. So, dapat iwasan ang pagsaksak kay Christmas light sa mga extension cords. Yes, Ma'am. Oo, kasi daita aram, igwasan na ining mga certain capacity, ining mga extension cords ta. Oo. Tama. Even though kung hiling unta dit man lang so wattage kaya kung pero mas marin na po naging kasi data pig ang extension cords is for emergency purposes only. So data pig sa advice ng mga nagdadanggo niya na maggamit ka ng extension cords kasi arayon nga sir, so Christmas tree duman na sa luwas.
arayo ngayon naman sa outlet mi. So, day po. So, makipag-coordinate po kamo sa indong mga electricians para po magibuhan yung linya para po talaga yan sa indong mga Christmas lights. Kung nagdedekorar po kamo sa luwas kang harong nindo na may distansya, halit naman sa pinaka-main outlet nindo. Pero Sir Ben, daiman po iyan ki like validity sa na ang paggamit ki Christmas lights. Kasi naramdaman ko ka ito, igwa yan na validity period. Halimbawa, manufactured in 2020, dapat daina iyan siya makuha sa merkado by 2023, tama ba? Igwa pa ba kaya na validity period kang gari baga kaipuhan i-recheck or Oo. i-validate or Yes, ma'am. Kaya ito ibabalik? nagpaluwas sa tuyang Oo. opisina, kaya itong gari memorandum Oo. regarding duman sa mga old stock Old stocks, na mga oo. Christmas light na kay po is subject giraray sa retesting. Retesting. Opo, para okay. So it still applies until now. Yes, ma'am. Oo. Na medyo suhaloy ng stocks diyan ng mga Christmas lights. Kay po iparetest kasi ng mga supplier kung pwede pa itong gamitin or day na. Oh, so siguro saro pa yan Sir Ben sa dapat nindang hilingon kung kasuarin pig manufacture so Christmas light. Oo, para maaraman ninda na ay ini palan ano na ini 4 years na ini kang dapat old stock na ini dapat i-retest. So yun po ang saro pa sa dapat na i-check ta. Yes, ma'am. Lalong-lalo na sa mga retail establishments natin na dakulong pang stocks na mga lumang Christmas lights. Kindly po makipag-coordinate po kamo sa inyong mga suppliers regarding po sa retesting na pwedeng gibuhon diyan. Kasi hilingon ta po yan. Kamo man mismo na mahiling man nindo kung talagang pwede pa siyang ibenta or day na. Kasi sa pag-stock stop, pag saray ta kayat, mabuyot ang iluwas na nahiling taman na may deterioration na sa sa mga wires, sa mga PVC components kaya plugs, bulbs, surulot na sa bulbs. So pwede po kung pwedeng data na po ibenta muna. Pero Sir Ben, pwede ba kita magtaram na like kung ang presyo kang Christmas lights na babakalo is siguro sobra naman kabarato, like igwa ba kaya na magduda na kita kung halimbawa sobra naman kabarato so pigbabakal tang Christmas lights, iyan ba na 182, iyan ba ang so kapinuunan kang range kang presyo taigwa kung nababakal dati na mas mahal pa dyan Sir Ben, gari 500 ang sarong box. Ano do itong klaseng Christmas lights? Yes, ma'am. Ang range kasi kang Christmas light, magkaiba-iba man siya. Oo, magkaiba-iba. So, kung kita gusto talaga makasigurado kang presyo, sabi mo kasubaw kung talagang baba sa presyo, ano ba ang gigibuta? So, araw po kaniyang rule of thumb na permita pig-explain, ma'am. Mag-shopping po kita. Diba, igwa kitang tulo na tindahan na pigduman. Ang isip na the same specs, the same number of lights kung Christmas light siguro nanta. Basta halos parehas po ang specifications nila. Mag-shopping po kita. Kung ang sarong tindahan na dumanta ngayon, for example, ang presyo niya is 250 pesos. Ang masunod is 225. So medyo magkaarani siya. So pantulon nito pigduman na tindahan, bumilag sa 3 for 100. Na the same, given the same yung specs na pigsabitan. So pag-aro po kayo ng presyo, magduda po kita, Ma'am Ben. So pigsabitan na kung nata niya ipapabakal o Nakababa. na ganung kababa itong sobra kababa. Christmas light na sa pigdumantang duwa na halos parehas yung presyo, magduda po kita. Ang chances na may pigtatago sindang ano kaya na depresya. So baka din nag-agi sa nagkakanigong testing kang DTI or fake so pigagamit niyang ICC certificates or PS license. Ayan po. So yan lang po ang pigan na ta. Kung madagdagan tapa po so pigduman tang tindahan mas maray para igo talaga kitang so pag sample ta Ma'am Bem kang presyo makukuha ta talaga so range. Oo. So iyan pa ang saro. Kaya baga ang advice ta sa mga consumers na dai mag shop na suhidali. Ta kung hidali ka, day ka naman na oras magpili kang sumaray na klase, day ka naman na oras magkumpara kang mga presyo sa mga tindahan, nagmamadali ka nga ni. Kaya tabaga, Sir Ben, pinmi tabaga piga-advice na iwasan ta itong shopping rush or itong Christmas last rush, last hour na mamakal
Kaya mas maray na as early as now, magpuon-puon na kita sa pagbakal kaining mga Christmas lights na pwede tang i-decorar sa satuyang mga harong in preparation for the holiday. As early as September baga mo. Iyo nga So ni. pagbukas Oo. kang Burma sa Oo, pigapot. oo. So pigilin ta si Joe Maricha nag-sursurip na August 31 nag-sursurip na. Pagbukas ka ng Burma, talagang sa mga department stores natin, nag-offer naman sinda ng mga Christmas lights. So that's the time yung Burma sa pigabangan ninda. Nag-display na sinda ka mga Christmas lights na pwede tang ma-avail, na dakul pagitang pagpipilian. Ngunya naman po, pigalat lang po, so Bureau of Philippine Standards na magpaluwas kang updated na listahan kay itong mga license na mga PS mga brand kang mga PS license natin. So yan po. So dakol po kitang pagpipilian sa tama ito sabi ni Ma'am Bem. Nagdadangon po niya na magbakal po kita kung iwan na po kitang pambakal sa ngunyang pasana na medyo pirang days na lang before the Christmas magbakal na po kita para pag-decorate sigurado. Tapos na so budgetan naman duman sa undas na ginibota. So ang budgetan naman is surely maski puro paano Ma'am Bem sa ma-decorar kita ngunya na paabot ang Christmas season. Ayan, oo. Kaya yun po ang saro sa mga dapat tang tandaan sa satuyang pamamakal, mag-ingat kita dai magpadara duman sa mga mapaninlang na produkto na presyo na medyo hababa duman sa talagang actual or tamang presyo. Sir Ben, may nagbati sa imo digdi si Margarito M. Lana. Good morning po, Sir Ben. Yes. Kumusta na po? Good morning, tabi, classmate. Sa mga Classmate. taga-Taysan dyan. Kumusta po ka mo dyan? Kay Sir Margarito Lana. So, long time no see, sir. Okay, oo. So salamat po sa pag-antabay, salamat sa paghinanyog kang programang Usapang Consumer at Negosyo kang DTI. Okay, so igwa pa Sir Ben kitang mga dapat ipagirumdom sa satuyang mga paraantabay, lalong-lalo na sa satuyang mga consumers manunungod sa sa pagbitay naman kay mga Christmas lights. Ano ang mga dapat nang iwasan? Ang inatang iwasan, Ma'am Bem, data pag masursabi na kita kang Christmas lights no, di po kita maggamit kay Paco, Thumbtacks, wire staples, duman sa paghangta kang Christmas lights. Baka kasi, Ma'am Bem, ang mapako ta so Wire. So, yan ang, Okay. insulator baga yan. Ay, conductor baga electricity yan na pako ta kasi metal siya. The same thing goes with this thumbtacks and wire staples. So magkakosa po yan kay mag-short circuit o may makuryente po sa mga pag-iripat. So di po kita maggamit kayan. Dapat pala. Pero may nahiling ako nagagamit ka iyan. Although gari sana siya pigamit na sa bitan. So gari hook gari itong mga pako na arog ka ito pigpako tapos ginibong gari hook. Pwede man yan, Ma'am Bem. Basta siguraduhon na they madadamage so wire. Kay itong mga Christmas lights. Tabaka mapako so wire, delikado na ito. May luho na. May ano na siya. May Opo. abot kaan. Pwede na itong mag-spark. Mag-short circuit. So, Christmas light mo. Okay. Imbis mag-ilaw-ilaw, puro palsok na. Puro palsok na Christmas light. So, iyan pala ang rason. So, iwasan ang paggamit ki pako, thumbtacks, and wire staples na pwedeng makadamage duman sa mga wires. Dakol baga Ma'am Bem, kita mababakal dyan sa mga department stores sa mga plastic mga hook sa mga plastic or even sa mga panggakot na plastic kaya plastic strips na so madali lang pag-lock. So mga locking so medyo barato man lang yan, mas safe po ka duman kasi plastic po ito. So di siya makadamage duman sa sa Christmas light. So iyan dabako sana basta-basta kita magsabit or magkabit kan sa tuyang mga Christmas lights, siguraduhon ta na safe na dai kita madanyaran, no? Okay. So ano pa Sir Ben ang mga dapat ang ipagirumdom no sa pag bakal okay na advice na sinda kung ano ang mga dapat hilingon sa pagsabit. Ano pa other than ito Sir Ben na dapat sabi mo baga ikabit or isaksak isaksak duman sa mismong outlet. Wall outlet. Oo, wall outlet. So iwasan ang magamit key
extension cords. Yes, ma'am. Bem. Ang panguritang ang pig-advice na lalong-lalo na sa hindi pong sa mga labels digdi ma'am. Bem. Opo. Sa mga instructions for use digdi sa digdi sa packaging kang Christmas lights. And any other information, warning, basta ito pong mariini, bago tagamito ng Christmas light. Sarong po ini sa mag-edukar sa tuya kung paano ta talaga gagamiton ang sarong bagay. Mas iba ko sa Christmas light sa ibang produkto. Tuod kasi kita kang medyo huga kung kita Basa. magbasa kasi minsan data may basa kasi minsan sarada yung bagang ang mga instruction diyan. So data na pigbabasa talaga kasi totoo namang talaga kita maggamit kaya. Ang importante yung dulot kani mga instructions manual in case ma'am na igwag update sa paggamit kayan. So yaon po din nakakaiyan. So tamang paggamit, sa tagagamiton para maiwasan tayo itong pwedeng maging disgrasya sa mga pag-iriba ta or pagkarot ng produkto. Kasi ma'am pag naroon sa produkto again, maduman sa Department of Trade and Industry kasi mareklamo kasi may diferensya ngayon sa produkto. So pag upon investigation natin, upon evaluation, ang may kasalan pala sa user. So iyan po, mapapiri po kita pag-araw kaya pag aram tang fault so paggamit kayo kasi di kita nagbasa kang proper instruction hindi sa nakasurok sa packaging. Yan po, talagang day na po yung papalitan kang kung saan po nindo binakalian. So kami man po sa DTI ang is kung talagang fault kang kay puan iporbaran sa muya na suraw talaga inherent duman sa produkto. Pag day po talaga pong discretion na lang kang mga tindahan kung papalitan pa yung order. Dapat daing pagkukulang, day man na pagkukulang sa parte kang consumer, kang user. Ta kung yaon sa iya so fault, day man mapupuwersa na magpalit. So binakalan na tindahan. Pero Sir Ben, iyan na nakakaputan mo Sir Ben na Christmas light. Ano ang brand ka iyan? Kasi may mga brand specific Apo. So mga na-issuehan kay PS marks or PS licenses, igwang mga specific na brand sana na pwede maninda Sir Ben mahiling. Pwede ninda iyan ma-check no sa online itong mga list of Christmas lights na na-issuehan Yes, PS ma'am. license. So ngunyan as we speak, ang yaw sa tuyang valid na PS certification mark license issued for Christmas lights. So kang November 2022. So ngunyan November 2023, mahalat kita kang advice kang BPS regarding po sa mga updated naman ng PS licensee sa Christmas lights. So ilingaw lang po ni sa brand. Sa brand pa lang mahiling na po ninyo digdi kung anong klase siya, anong style niya. Then pag gusto niya mag-verify, yaon po sa iluluwas ming advisory di sa listahan na bago. Alat-laton ta lang po taday pa siguro by next week or next week kasi November 3 it's Friday ngayon. Baka next week magpalawas na po ang Bureau of Philippine Standard sa updated na listahan kay itong mga brand na pwede tang bakalo na mga Christmas. So iluluwas naman inisa sa tuyang Facebook page itong ma'am. latest advisory. Pero so far, itong mga na-issuehan kang November 2022, valid pa man ito. Yes, opo. Day man iyan Sir Ben na like 2022 you were issued this specific PS license tapos binawi day man. Demand. So yaon pa magraray sa mga listahan ta diyan. Okay. So kung naling do na so brand yaon pa sa lista kung may access po kamo sa website kang Bureau of Philippine Standard, goods pa man yan. Okay. So ngunyan Sir Ben, igwang mga initiatives kita na pigigibo para ma-protektaran ta or para masiguro ta na ang mga tindahan digdi sa tuyang lugar lalo na sa tuya sa Bicol region, itong mga naka-display ito lang sa mga certified. Yes. Igwa kitang mga initiatives na pigigibo like we do monitoring every week ba ano ba? Yes, ma'am Beb. Ngunya na tapos na sa kanila tapos mga bulaklak na pig monitor ta kang undas.
we will strengthen naman ang activity tadi sa monitoring kaning mga Christmas lights and Noche Buena products. So mga produkto na gagamiton tangon niya na Christmas season. Yaw naman po ang sa tuyang mga pag-iriba sa mga provincial offices para sa monitoring and enforcement activities na gagawin natin all throughout this Christmas season. So bako lang po Christmas lights ang babantayan other products na under mandatory certification permit na pingigibo. And of course, Ma'am Bem, data po pighali na nakakigwagi gara kita mga sort of reminders sa mga retail establishments natin. Paulit-ulit kita masabi sila makulit talaga kita sa pag-arukan na pag-remind sa endo kung ano talaga ang pwede tang ipabakal dyan sa mga tindahan tapos sa mga dapat ipabakal data po na ipagpabakal. Ayan, okay. So, yan po ang mga pinagsasagibo na naman ngunyan kang sa tuyang mga pag-iriba sa field, no? Para maprotektaran taan sa tuyang mga pag-iriba, lalong-lalo na syempre ang sa tuyang mga consumers, ang consuming public. Maray na aga, Papa P, nagdadangog da siya, o naghihiling, o nagdadangog, ang huling birhen sa balat ng lupa. Si Papa P, maray na aga. Pero sa ngunyan pa, Sir Ben, day pa man kita ki mga nanotaran na mga establishments na nagtitinda ki Christmas lights, na bakong certified kasi narumduman ko kang mga nakaaging taon November pa sana nag-strengthen na kita kang sa tuyang monitoring and enforcement and kadakol kitang mga nadadakop na notaran ng mga establishments na nagtitinda ki uncertified. Siguro dahil sa tuyang Sir Ben, sa tuyang padagos na advocacy, no, so mga sa tuyang consumer education seminars na pigsasagibo, especially digdi sa mga retailers kasi syempre pigi-educate naman sinda kung ano lang ang mga dapat nindang ipabakal na mga produkto. Wala pa man kita, Sir Ben, so far ngunya na taon. Like, so far, kung ang pag-urulayan ito, Ma'am Bem, notice of violation duman sa mga Christmas lights retailers, wala pa po kita na-issue. Na-receive. Wala pa kita. Sa regional office natin, na pig-issuean ng mga provincial offices natin. So, siguro, that is safe to say na ang sa tuyang mga establishments, no, medyo aware naman sinda kan sa indang mga responsibilities din as retailers na bako man talaga siyempre hassle man sa part ninda na pirmi pasinda kayan patuloy na tangkili kayan ng mga produktong bako man certified. Kasi kay ito baga Sir Ben, kadakol kitang mga na confiscate na mga kinahon na mga Christmas lights. Siguro, Ma'am Bem, sa mga lessons learned naman yan. So, sa kahaluyan nila sa industriyang araw kayan, sigurado aram naman po nila sa mga do's and don'ts para sa pagpabakal kaning Christmas lights. And speaking kitong don'ts, Ma'am Bem, baka malingawang may mga exemption pa lang kita na Christmas lights. Okay, so dai siya kabali. So mga Christmas lights na pwede siyang ibenta na maski warang PS mark or ICC stickers. Ito pong mga Christmas light, for example, itong mga rope lights. Ano yan? Rope. So, gari nakalawag ba sa hose, Ma'am Bem? Na pigamit sa mga outdoor Oo. So, sa mga, minsan mahilig sa mga pungki kahoy. Puro report. Rope lights na napunta tayo. Dai yan kabali. Exempted po yan. So, ano yan, Sir Ben? Mas mahal ba yan siya? By meter ang pabakal kayan eh. So, medyo cost medyo costly siya. Pero kumpara naman sa mga traditional na Christmas lights. Pero yan po, kada pigagamit kaya sa outdoor. So, exempted po siya, Ma'am Beb. Saro sa mga ito. Okay. And panduang exemption duman sa mga Christmas lights. Ito po baga, Ma'am Beb, na nakag sa mga yung just sa may tinapon ng mga reindeer, ng mga parol. Dahil man yan kabali. Wala po yan. Kasi embedded na po sa mga Christmas lights na ginamit nila dyan. Sa mga parol nila, sa mga lanterns na pigano. So, and pantulong exemption is itong nagagamit. So battery operated. Battery operated ng mga Christmas lights. So, exempted po yan. So,
pwede po yan ipabakal or pwede ta pong gamiton na maski warang PS or ICC stickers. So itong mga traditional Christmas lights lang na nagagamit itong mga wires, araw kaya na kapot-kapot ni Sir Ben, maski sa mga LED Sir Ben na Christmas lights, kabali na din ito. Yes, ma'am. Kasi dati baga garida ito pig sabay ngunyan included na siya. Yes, yung mga Oo. LED dati exempted na Yes, siya, pero oo. ngunyan kabali na po siya. Okay, oo. So ito po so mga na-mention ni Sir Ben na mga exempted na mag-secure PS license or ICC itong mga Christmas lights na nabanggit. So mga nasa laog kang host, may nahiling manangad ako kaiyan. Tapos yung mga itong mga iba-ibang mga reindeers, mga iba-ibang nakalaog na naka-embed na so Christmas lights pag manufacture pa lang. So ano pa ito Sir Ben Susaro? Battery operated. Okay. So, mga battery-operated na Christmas lights. So, ito lang po sa mga exempted. Kaya, all the rest, dapat mahanap kita dyan kang PS mark or kang ICC sticker dyan sa mga Christmas lights. And then, we would like to emphasize na, Sir Ben, sabi mo nga ikasubago, ang ICC sticker talaga siya. Ayo, dahil siya pwedeng i-arog kaya na PS mark na imprinta sa packaging. kahon sa packaging. Oo. Pero Sir Ben, ito baga may nahihiling ako ng mga Christmas lights na naka-plastic lang. Ano ba ang taka ito? Ang plastic. bakong kahon ang iyo. box bakong kahon ang packaging. Iyo. Plastic lang ang packaging niya. Yes, kasabay siya, Ma'am Bem, actually. Since sa mga inot ko itong mga Christmas lights lang, ang packaging plastic lang. So again, so plastic siya, pero so nakasurat mang giraray sa mga labeling requirements minsan sa plastic, minsan sa karton. May karton siyang sa naka-stapler taas. baga. May Yan po karton naman siya. mahiling ta kung so other details sa figuro na nakasubago like so pang indoor o outdoor, pirang bulbs yan. So yan po nakagduma. Oo. So okay man ito. Yes. Na ang packaging niya plastic, bako siyang box. So iyo po ito ang mga dapat ang tandaan kasi dipisil na bagangon yan ang buhay saro lang. Kaya dapat ingatan ta iyan dahil sa nasa Christmas lights madanyaran ang sa tuyang mga buhay asin mga propiedad kasi narumduman ko kang way back igwang mga nadanyaran sa buhay kang inisa ng dahil sa Christmas lights na garinabayaan na naka-on mag-aga. Kaya tama itong we strongly advise Sir Ben on the part of the DTI para sa seguridad kan sa tuyang mga consumers na dai pagpaagahan ang Christmas lights. Okay. So Sir Ben, patapos na naman sa tuyang oras. It's already 11:59. Siguro I will grab this opportunity na lang Sir Ben sa imong mga huring pagirumdom giraray sa tuyang mga paraantabay. Sa dibat Ma'am Bem, sa tuyang pagirumdom sa mga paraantabay natin. Kung madikorar kita ang Christmas lights, speak sabi ta kasubago ng mga pagirumdom and sa lupa na work only within our budget. Kung ano na po suya na kayanan ta, duman na lang po kita mag-workout kung pira pong pidasong Christmas lights na pwede tang bakalong kayan. So sa panahon niya Ma'am Bem, kay puwanta man minsan magtipid, makatipid ka sa kuryente, makatipid ka pa sa gastos. And again, day po paglingawan asa mo yung pagirumdom, nakuhaon lang po o bakalon ta, tangkilikon ta ang mga Christmas lights na iguan ng PS mark or PS mark pag locally manufactured, and sa mga imported products naman itong ICC stickers. ICC stickers, as the name implies, sticker po siya nakadukot sa produkto mismo. So day po siya, sabi ni Ma'am Bem Kasubago, day siya naka-imprenta digdi sa packaging natin. So aram ko man po na dagog nito sa Istorami Kasubago, and we again sa mga retailers naman, please po makipag-coordinate po kamo sa Department of Trade and Industry kung doubt po kamo kasi ng mga mga Christmas lights na ipapabakal mo niya na panon yun po kami para magtabang sa indo kung pwede ba or dae yan na Christmas lights na i-offer indo for sale para po sa Christmas season so magaya-gaya ang Christmas season na pag-celebrate natin. So yan lang po Ma'am Bem, Diyos maray
naaga po sa gabos nagdadarangog. Okay, salamat na maray Sir Ben. So sana po safe ang satuyang celebration kang Christmas season at saka ang satuyang pagbakal kaining mga Christmas lights. Siguraduhon ta po na safe iyan ang mga Christmas lights na binabakal ta. Kung igwa kitang mga pagdududa, day po mag-alang-alang, magpasiring sana sa DTI or pwede po magmensahe sa samuyang Facebook page, DTI Region 5 Bicol. So sa Giraray, ini po ang sa indong kay Riba digdi sa radyo, si Bem Romano Birango, kang DTI Region 5. Mabalik po kami sa 3rd Friday of November sa siring na oras, para sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Tandaan ta po, wais ang consumer na may alam. Maray na udto po. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer